check, check. Ampeu Sükümsami lokivipu. Khuno, Ampeu Sümsa eno, pa laghi lo checheni keno, pa ye alokivipoi. Noye, o likhi ouno mlakhilu keu xathi chilunani. Noye, alokivi shinani eno oghenguno akivipu shinani. Okipolo onipu ye atsaibo athi pithi chekeu toi nani. Onliqo ye olive bo khuni toi, oghulhu lupalo vehope anani. Julo, tihu toi khunono Ampeu Sümsa cheni keno, timi tipaqo ye mgha nani. Ampeu no Zion lono okümgha tsüpeniu, oküxü kupu julo Jerusalem kini kulu opelo ithulu peniu. Opelo o tianli tianli kutolo ithulu peniu. Israel shou aloino keu alo. Sümi Baptist akukuho Purana Bazar shou aloino keu alo. Itiji, ninguno akimiji khipüzü kohoni kuto akeu ye, nikibo cheju kitheni, nikibo cheju kitheni, leshele akikihi 128, hili hi jupkhono chiningu, Alhou tsa ghaksa jekeu shinane. Ahoho, apungu kuhola akeu lo, ningu abidi kutolo ye sina kutolo ighono alokepu sheghi. Alhou no pa nguagha, pa küka pa kumto pesü, ningu kümgha tsüna, Alhou timi, khije hino Alhou chineke pusüsü, hile hi ighipüzü kuholu keno, kümtsü küxü lo, kupukuno kükümgha, Ampeu launo chi, ighilu pütsa kepine yokhono aküpülü kije shiani. Nongu ye kishi kuhola ingila mthai. Ikemu ni lüthü, ishi ahoho ipaqo lo ishi kuheghi kela, kha shimpeu no itaghi, Alhou no, akichi khipa kümza pusheghi, ni kukuho mi kime keu, eno ni kukuho lo, kümgha tsükeu, kutomo ishi ne pishipo ithuloi, tono, iqono, aki kheu lono, nipa Alhou, kiu ningu küxü shingu, jukto, eno khekto achini keno, shikimthi keu aki kheu pesüno, patsulu pegani. Khije ino, ado hipau ye, kümgha keu do kepi kümsülu püzü, Alhou chineki püzüsü, pa kimthe chineki lo ilogholu va akeno, ashekhau hoho kükümgha, hukuthu shive püzü ashe homo keu ye tiye, akivi peghilu chomo kene. Ekemu huthu vekeu hutoi ashekha kutolaghi aghama sake. Nilu ye Alpha eno Omega. Keu huthu vekeu abo thukeno ashekha loghi pi Bible loghi pi pane. Tighono ahoho hukuthu lono. Ishi ashe kuho kutolo khije hino vezü mopüzü Alhou ghokulu shighi. Ishi aghungu lo küdapü thaghi küpüghü shaghi lo o sülüva keno Ampeu Alhou no ningu kümtsü khüla kümgha tsüpene. Amlo ki kishighi Alhou Jisü Khristo jelo no ikhilu eno osasülu ani. Ampeu Alhou no ningu kümtsü kümgha tsü khapeni. Ningu aküpüghü practice iloveni keghenguno ningu kümtsü amlo akükümsü lakhi sheno. Ningu kümtsü kichileno, Alhou no, atsala hi küthü kutolo, akukuho bojo dolo, asa tsügholo, khiu shemzülomo, kitikaha kakumlo momo vekha vekha keu shimo püzü. Atsa tolo akeu toi iqigha ishighi, ningu pilano ishi ahoho ashekha kutolo, ighilu peke no sülu peke ghenguno, ningu shikimthi keu pesüno Ampeu Alhou tsüne. Ishi, avela kuto dolo, hi aho bidi kuho pu, ishi apungu kuho ni kuto ani ke, keu no ala ithe kutolo, aghungu ni hezü piji mla püzü, amlo mkamgha keu tipau no, nitsügha pesü ngua gha ye, Ampeu Alhou no, itiji, tsala lono, ningu kukho pe kthetsüne taghi. Ningu lakhi mo vezü mo püzü ningu kümsü no, kükümgha tipau ighilu masa keu ani kehu. Alhou pelano ishi, pa ghungu kükave cho, ningu lüthü lakhi kipe itha tsüno, ningu pütsa tsüno, ningu kümgha tsü khapeni ke. Pa ngua gha ighi, ningu lüthü lakhi ki, shepchis peni ke ghenguno, aqo kighini shiluveni. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Ampeu timi kükano kumoi. Timi kumtono kumoi. Timi kighithi timi loktsüno kumoi. Ikemu oghungu no ishi pipike. Otsa tipau pukhane. Khedokina no mukupti, aghungu lo kütap thunikeu küpüghü hipau. Akukuhou ghenguno practice si ighikeu. Ashe hoveni shivai. Atsala küthü dolo Alhou kikimi akichi khipa kümza pu. Nono ni shikujove tsümo ke. Küpülümi nhezü kipijo nono ikhilu tsüke. Shisheno shikimi thane. Atsala hi küthü kuhou sasü iloghi keu lo. Akukuhou bocho dolo. Sasü loksa keu mochilpe mapüzü. Iqigha ishighi Alhou kizü lo ningu pulani ighi lupe keu ghenguno, no shikimi thikepesü otsani. Ampeu, o kimetsü lo, aküpüghü practice si ighi keu ye ashe, khau hoho kuhuni kutoani. Tsala namu, khiuna la shemzü la, itekto la amla akükümsü, hephamla kemi aghi aye, Ampeu munuve mphike. Oghungu kika kusani, ighilo, ningu mlo, khakhitsü lo, ningu pütsa küthetsü lo. Ningu lo lakhi ki, iloghi luvekemi, kümsü pulani ghi. Iloghi püzü okela, Alhou no, akichi khipa kümza pishighi, iküxü lo, mla tsükeu, iküqo phe tsükeu, ikümgha tsükeu, mütsümishei shi püzü. Alo kivi shi hile no, olu kepu shi nono. Ningu kümtsü kümgha tsü khapeni keghono oshikimithi. Aküpüghü jeli püghü kümtsü kukuchubi sobu khula kheveghi. Nono hukuthu, eno nono kichekhau shi süpeni ke. Nazareth no Jisü jalana, nipu Alhou vla khunjighi ni khwani. Amen. She, she. Alo kivi shi ghi ningu, akimchile chulvegi shini. Amqo tighiu Lothemi, Jorapukhuri Colony, IC, ili Avini Chophi eno ino Kaboto Achumi. Shele sheghi, taghi, ingulo lhepe ishi, kütsüghü ghi. Akishele vecho, Alhou je pipil peni kea do best nong siveni. Alhou she. Alhou she. Itehi ninguno ale akiniu phene kuto akeu ye. Nukishel vekeu kükau tipau le phene kuto ani. Kükami qo vilo phekeu leke. Ikemu kutomo no ale hipau ghi phetsülo YouTube lo ye ithulu akemu live juni shi ani shipike ghono. Ike kükami ipi ningu pinange kemu kükami ipi akeu te kijemi kushumi asachumi momu sakiphe kivimi qo vilo pe akeu tsake. Ike tighenguno nongu no kükami ipi keghola kila nongu khila josüve ghi ini tsüpenge shikimthi ani. Ningu ita ale lakhi pheni shiani. Phe asha kala hili ke kive mthage. Ike ambulance ready shive balo nani. Ningu ye, kuchou lo ye timi no anga vensa ke itija ale lakhi ki pheni ipi kümsa ke. Ike mo hiu ghi ita ghi ti kükami le ghi phetsülo, kyono phetsülo, ike la ita new senior pastor na, pana new Doctor Rochelle. Ale küthü phetsülo pini ighi na tsala pe ani, mo ningu no phetsümo kela pa alo suwa. Ike hu ningu pa mlo shipsa ipo venge achinemi ngsi pungyo shinsha mo ke hu. Ike ningu kishi venge pa kela deaconess kono, leshele akhena küthü inglo lepeu team tipau ghutla ki phetsülo shipkeu, ashama tipau kükha pe pu ishi vena kena ipu ningu tipau ghutla ki pheveni shiani. Ashe khau shighi akuku hipau lo nongu, Ghola agha ki kishi kuhola keu hi ashe khau le hipau no. Ningu ye closing ceremony shi ghi nongu kinive, ningu kinive, kilective shi puze ta kughono kushol ngela, hinguna akiviu shi, itaghi kushol kilenge kemi ishi ghi ngo ina ashe khau shi ale pheveni shani shikimthi. Alhou she. Hallelujah. Akishele vecheono, Alhou je pipive sikeu lo, Alhou je siqheve sikeu lo, eno küpülümi, kohoi logha akimi kümghave sikeu lo, amqo kini lau, shisheno shikimthi keu pesü tsüani. Hitoi, ighini keu lo Ampeu Alhou no, agho kivi, angagha kivi, axukupushu, ashaji kivi pesü nongu kümgha tsana, pa jukuvu ghenguno xulu chepini ke. Akukuhou kükümgha kighini nongu kümtsü shou betsüani. Tihiye, shikimthi tsa pilipeni ke Engineer K Boheto Chophi, ala khümpiu akukuhou mpi atokiu pesü nsa kipeu tsüani. Alhou timi küpülümi kümtsü lo velavi. Ino Tino Jisü Khristo kikimiye vecheo lono aghungu küxü küdapthu keu küpüghü ashekho shighi hi wochekeu lo kivi pe tha pesüna Khristomi timi küpülümi kümtsü lo küsaje lani. Shikimthi keu agigihu ajekipi luküzüu ye nimpeu nilhou likhike paje sükhani. Alhou no aghungu küdapthu keu, küdapthu kulpu hipau müzüsütsü keu vecheo lono aghili kutono akümla ashetolpe ke idai thogulpe keu lhou je shekhe shikimthi ani. Ino shikimthi keu pesüna Senior Pastor Z K Rochil Alhou Kemgho eno akhoto shi Reverend Kaghato Chopi, ES, SBAK Nitobon tsülani, tinguna alo akola kümlami, eno akukuhomi kümtsü lo tsülani, Service Director ino Nivukhu Jimo, oshikimthi ipikeu tsa pesü piloani. Akukuhomi pino akighini sheno, akimchi shighi, Jisü Khristo vecheo no athiküzümi, achepilimi qo ningu kuputsüpeni ye kutsüke toi, milve tsümono, pulopini ampi no Alhou nguagha xapu ighi eno, ningu kupu kümgha tsükeu lo shishe no nongu shikimthi ani. Hipau gholo akimchi shighi, Reverend Kaghato Chopi, SBAK, Nito Mount, pa gholo küpülümi kümtsü shikimthi ani. Asütobo lono nko küpütsa keu kiqila paye ivilo ishi hipau gholo no pi. Akukuho association lo ES akeu lakha mokho tipu xapungu akeu lo kushoktsü shi ani ipu ES kümla shinikeu maye ashou, Alhou tsa le tipu kipi tipu pi ani ke no mtha va ke, kishin no mtha ke ishi pi ivilo pi, ni ighono imlo lipi ve, ikemu Alhou pulo ushaghi eno ighi eno ningu kümgha tsüke ighono oshikimthi. Madam Kakheli Jimo, Inato Jimo, Women Secretary, Department of Women Ministry, SBAK, WSBAK, akipini khivetsü. Ako akhena lhotha chekini akeu lo mpeliu, shi akeu akümla mokho kümza pa e, ikemu lighi puloni khei shighi, ighi no Alhou tsa le, maye thokha kümtsü, na ini shi ake toya ka keshi ningu lojitsü, pu chipu uwa ike. Ighono shikimthi keu kugha pesü no li tsülo ani, tipu gholo kükha ghi WSBAK ES Reverend Doctor Phota ye shikimthi ani, li pu tsükeu ghenguno. Ninguno hukhe laju eno kichipi kulupu shinimala shighi khelo akeu, Alhou je kipi ghenguno ningu kümtsa kuho kümqo no, tishi eno, Alhou lono kümgha keu ithulu nani ipi kümsü ghi akeu lo, ningu gizü lono alephe va, ningu Rock Stars imlo lephe, nongu qo kümtsü shikimthi ani, mgha kibe wobeni, eno, hipau gholo no itaghi shipiluni shi akeu ye, Thilkhü kukuhou lo Senior Pastor Reverend Doctor Hevkhü Achumi, Pastor, Deacon Chairman Engineer Kahoto Qomi, akuhomi kümtsü lo petha eno shikimthi keu tsüpu ani ke ipi tishi pilve ani. WSBAK gholo aghungu lo ghishimi Reverend Kikhoho eno pa Qomi, Alhou no aghoche nongu tsü keu lo süchileve mo, milive mo no, ghishimi, nanu xapu, akikhe lono, Alhou kümla shitsü keu, ni kukuhou khakhe tsü keu ghenguno shikimthi keu tsülo ani, no tsügho apachepu, Alhou no itaghi, nongu kupu kümgha tsü no, lomo keu küka, lau nongu tsüpu, kütami loghi ishi khakhe lube kipu shi, nongu kupu tsa penke ipi, shikimthi keu gholo ishi pilo ani. Ino akukuhomi pe kütsü shi aghi keu vecheo lono, shikimthi keu pesü no ni kukuhou lo, akighini mqo ghato, ino yento achumi eno pa gholo, aghungu lo ghishimi kümtsü tsülo ani. Aküpüghü hipau tokulu shinikeu ghenguno, shosü mla ithave tsükemi, lüthü apha amqo aloji eno, akighini vecheo no kupukuve tsükemi kümtsü lo, Alhou no kümgha tsüpeni. Alhou no ni kukuhou hipau pukha kitetsü, küdaputhu tsü keu lo itaghi zideve moni ke ningu pukapütsa ani, eno cheju kithe luve kemi muchomu no mono Alhou pulo shi xü wuve kemi kukuhou shinike ningu pukapütsa ani ke ipi isa hipau pesü no shikimthi keu akiqheu pesü no ngu tsü ani, tinguna lau Alhou no tokulu tsü keu lo Alhou she! Alakümpeu, akuko mpive cheno, shikimthi tsa pilve keu lo, ampe Alhou no kümgha tsüpeni. Tehi ninguno taghi, pichophu pa keu toi, puwa keu phaghenguno, Alhou kini pektsülve peni ke, Deacon Ashes qo shikimthi ado pesü no tsüani. Ipüzü pektsülve ketkhau, New Mission in Church, Pastor Nivkhu Vijimo akheu no, akighini pekbe vesüpeni ke shikimthi okhunjani. Süla Ampeu jala kümgha keu sütsülo. Ninguno inya sütsülo. Süla Ampeu jala kümgha keu sütsülo. Ninguno piu nya sütsülo. Süla Ampeu jala kümgha keu sütsülo. Ninguno ini nya sütsülo. Süla Ampeu jala kümgha keu sütsülo. Ninguno lepheni sütsülo. Ningu khaghi le khikthele pheveni. Jisü ighengu imethive, ighungu khaluni ke, aksam khona ngumlo ki kakhano, khona ngumlo ki, Ampeu ghungu kimthe sasülo. Ghime akhiveno. Kungu miqogho lo. Kungu ghaphughi lo. Ojo kukelo no ghisülo. Timi kümtsü no Alhou shelo. Asha khatsa la puno shavae. Angu kimthe Pentecost la lote. Ite Pentecost la kübülüm khala buvae. Ghime akhiveno. Ghime akhiveno. kungumi qo gholo, mi qo kungu gha phughilo, kungu gha oje kukelo naghisilo. Jisü Khristo ighi kanani. Jisü Khristo ighi kava kükatsa la bunu shavai. Okümla lhoksa kümtsü kilil khaveno. Küsa kümtsü kilil küxü kakülo je yesülo. Lo oje ghime khiveno. Ghime khiveno. Kungumi qo gholo. Kungu gha phughilo. Oje kukelo naghisilo. Kuchou lo ye kiu pesü Alhou tsüluni kea? Kuchou ye süna pikeu ye atsü ayeghi eno tile akeu timi kümtsü Ampeu ke shipi pike. Ningu timi hipau ghi Alhou we. Alhou no ni kümgha tsükeu lo küpülümi no alokivi shi pesü Alhou mla chile cheni. Eno kuchou ye süna pike. Mchomu mono thoka kümtsü shilo eno itaghi. Kono Alhou mla nkena cheerfully alokivi shi Alhou mla lo shipe. Sümi Baptist akuko puna baza na pu kiu kümla, pu kiu luche. Gogamukh Subansiri Baptist Mission Field. Mission shaye qo hi 1924 no loto shighi, tihina nikuko luche shinke pipüzü hu thua kiu lo. Ishi, küpülümi no ighono alokipu shighi akümla hipau lo ini khupku eno kutbo tsa kiu ithulu püzü nimlo kighi akuko mpina akimchi shighi aküpüghü hi kutoa kiu lo ishi aye. Ashikhau hoho jiye pu kiu kümla ghenguno akümla gho lukepu shinke shipi asa shena. Kütüghü tsükeu lo kiu noqo no pulo pini shighi hipau kümla la khasüve tsa kena Ampeu Alhou no o kümla ikhilu tsüna. O khüla 2015 Khristo no ikunikela Jisü ye khakulu kepikeu tsa pepesü, aye kha kümtsü la she, kümtsü la she shuaghi lo shipikeu. Ningu ye tipau ye chiluai, ithe ai kimu tipau do shimla na keu kümla, khashi hi pe pha keu lo, kiu noqo kümla gho pesü phekhesa kena. Ampeu Alhou no nongu kümtsü kümgha keu shisüpeni. Ningu Ampeu hipau lo akimchi shighi süna pe ake toi ningu ye leadership training. Panongu aghulo shikije angena tipaqo, Khristo küxü lhaya, fellowship shaghi pünamu kishi akuko la pastor kümla shimasa, evangelist kümla shimasa, maye küpülümi be mokho kishi pe pa masa kena tipaqo tila, panongu khemlana Ampemi atüghümi qo akeu, panongu shikanye ona küpüghü hi püghüsa akeu lo, ishi, kiu noqo hi pu kiu kümla püsajila, une kutu angena, akighini betsüni ani keu nongu shikimthi otlaki, hi akizü chepeghi süpeni shiani. Tipau gholo, new mission convener, Tito Sü, new ghato ghi oshikimthi otlaki ipeghi süpeni shiani. Ningu ye ipa khi 12 lono 16 kutolo, ti pu kiu luchela chewono, aküpüghü hipau pekthene kutuani otlaki nongu shikimthi kümtsü, une shiakemi kümtsü azü ipeghi süpeni shiani. New ES Reverend Kaghato iko ache ache la Iko küpütsa luchekeu kimiji lakhi ye pukeu ghenguno küpütsa cheni. Ike pukeu tsa küpütsa ithopa ye iko ado ta kushou küpütsa vecheni. Küpütsa lo achekeu likhi püzü itoi kushou kile lono akivi mla keu tipau lo highi ado kivi lakhi aküpüghü lo ye ije süvai. Ikemu hipau kümla püsa je ghenguno cheuni akeu lo nighi cheuni kutani shikeu akümgha shi highi Alhou küpüghü ke. New Reverend na Sümi kipelau akeu lo SBAK lo ES shiaghi ke. Kipelau Sümi SBAK khola kemi kükümgha kümtsü pesü itaghi ni kukuhou no hi pukeu luche khakhe akeu lo pau kükümgha inbetsü penke. Tho 12 lono ikhono 16 lo ile kighinani. Ishikeu hi cheuni shi akemi ghenguno, ningu aqo shi akighini shipu süsa lakhi kini. Hi akümlagho, eno itaghi pukeu kümla ghenguno cheuni akeu lo new ES pelono süsa lakhi kini ini kütkha süpenke ina. Hi aküpüghü lo ije süva kemu shikimthi new Reverend Khanjuani. Ningu kümtsü akighini shine. Wa juküvü aje kipi aje kughushu nimpeu nilhou. Oshikimthi ani. Nono la kha keu pesü ayeghi hipau lo. Paha pa kemi saghi penke ayeghi hipau lo puke. Onu Jisü no aghokulu shi ayeghi hipau lo ighi pu, missionary kümla khü pesü tsüve pu, uvenkelo patsa chilve kemi, khakulu khilve kemi, kümtsü pelo ishokibe, ishokibe, akinu ayeghi hipau lo ideghi mo keu kutola mla apenkeu kümla picheve keu lo. Alhou ghungu kimthe no, timi kümtsü hakithe tsüpu, akümla pu hipau mla akeu lo. Ampeu shi, Sümi Baptist akukuhou Purana Bazar hipau lo. Alhou khemi, küpülümi, kükhano, pu akeu kümla, mla akeu hipau lo, nono panongu jukighi chetsüpeni, nono panongu peitha tsüpeni, Ampeu Jisü oshikimthi. Ayeghi lo kijemi no kushumi no, sakiphemi no, aphu no aza no, aghini pülukeu lo achipi kalukeu ghi, amlo kiqi kükümgha ithulu chenke. Alhou Ampeu no aza tsükeu kümla hipau ghokulu mla keu ye, mghanani pütsa. Tighenguno no anu Jisü no ayeghi hipau lo, missionary kümla shigheno, ningu pelo mla penke, aphu no anu pu ketoi, anu no ningu pu akeu kümla püsaje hipau lo, akintsü akemi, akatsa akemi, akighini shi akemi, eno aphimpeu no cheu no mla akemi kughunpemi kümtsü shono no kümgha tsü penke, oshikimthi ani. Keu pelo ma kümla hipau lo kughuchove mono, küghülave mono, mütütü mütütü thebei, mlalu pe kepu nono hakutha tsü shikumta tsüpeni. Hipau kha atsala 1216 kutolo, aghüza lo cheuni kuto akeu atsala 10 nono jukimchi tsü no, akümza pa akichikhi pu kungha lo to ayeghi hipau lo ghi, opulo kümla ki jemla lu penke, panongu ghüzü lo panongu küpüghü pesü lo khitsü ani. Tije akümla gho khije pesü ghiva kila ampe hipau pesü, kupukuno kuko kighi shekeu lo khitsü penke, apu, anu aghungu kimtheu jelo no khunjughi ni khuani. Amen. Alhou she. Alhou she, Alhou no kümtsü kümgha tsüpeni. Akighini ningu sho bevesü keu lo, nongu kighini kavecheo no, Alhou no akichikhi pa kümza pu kümla mla sü nani kepi ighono pulubekhi shiluva. Tehi ningu ahoho ashekhau, ahukülü shi hito ighipüzü, xüküthile phenikeu ye taghi, ighinikeu mpe, kati ningu xüküthe kukuhoko shi anangemu hito ye ahukülü shi kuholu chemo keu. Ishe ti ningu ye agha kishi ahukülü shi akishe pesü, akikihu pesü, Alhou tsüni shi ani. Khunala timi lüthü lo pivesü nighono kumo. Ikemu Alhou keu aghungu shipüzü ningu gholo ngo ani kena. Palo pivi tsünikeu, paje she khenikeu kehu. Kimiye püzü, amlo akükümsü lo. ighi keu, kishimo kepikeu, kilemu kümsüsü kelo, kemo agha kishi. O phivilo, iphivilo ngo anike paye, ololo ilolo ngo anike, pano ithulu ghi, aki kihu pa tsülupeni kihu, kusani. Itiji niye ishi kümsüpsü ighi ani. Alhou no ishi ilolo müsüsü keu. Alhou no axupushütsü no, tomo thihavai, tomo kahavai, kemo Alhou no axupushu okümghatsü no. Opilo no ambi kutomo khaghi lupekeu, kiche kipiye kivi shighi tiqhelimiqo shikümtotsü ghi. Ye Alhou no ishi ixupushütsü ke, Alhou no axupushu ikümghatsü keu toi, tiqhelimi shou kümghatsü ani pikeu mchi shighi, niye ishi qhinjun shi akeu ye, kuala nono, akhone küsü, aphiau küsü, aghüpüzü, avesa ghi ate, kümkümoe, o alongo velo, kemo, tingno lo, ampe 75, apunoqo, azanoqo, niye ishi oküsüni shi ani, okhinju ani, aza tsamo, ikemu ampe Alhou no, axupushu ashiaji kivi pesü okümghatsü no, ishi atsala hipaqo ushulupekeu ghenguno, tiqhelimi khüghi, tiqhelimi khüghi, eno tiqhelimi kümghatsü ghi, hilehi ipeghi püzü ishi ningu aküpülü no Alhou shenike, nongu no pulagha ye, shikimthi la, ashe shino ampe 65 kemi, 70, 80 kutolo ghi, Alhou no axupushütsü no akimi lole ningu gholo iqani shikeu, oküsani ke kutla ki, ola no hikdo, azu che ipeghi sü nani kemo kea ipi okhinju ani. Azanoqo no iu ajo ipiveni, apunoqo no iu piu, alekshemiqo shikimthi nongu ipeghi vetsü. Ningu, panongu no ishi ipe ngolu veket khau, aqo kighini shini shi ani. Ningu no, alo kivi lono, aghungu lo lehi paqo pesü, Alhou je shekhe tsa kela. Alhou no nipunoqo nizanoqo, axupushu kümghatsü no ishi ningu gholo khaghi lupekeu kükümgha. Ningu shoghi ipkutsü lo ipi, ningu chi akighini shini püzü. Ampeu Alhou shikimthi ne, axushulu püzü ishi ningu gholo. Ambi kutomo, khüsüsü ighilo akimi kutomo ningu gholo aghi lupeke, panongu khighenguno Alhou shikimthi ni püzü, panongu kükümgha, axukupushu itoikeu ningu khülaghi, akukuhulaghi kutomo, alayimi ipeghi lupelo ipi, ningu shi akini shini. Alhou ngo agha pesü ningu kümghatsü no, tija lo kivi shi, ale vecho Alhou je pipitsü akela no, Alhou no ningu kukho pesü peni, ningu kümghatsü peni keghenguno. Kuno la itaghi, ipeghi shikimi agha ye ola khamo kini püzü, tingno lo kütami ghi, o ala no ghulaki ningu puthol veni. Agha kishi, alekshemiqo no, sakphemiqo no, khiti panongu no ale pheno, ningu sasü cheuni keno tiye panongu shepe cheve tsani, ningu aqo shi akini shini. Alhou she! Hallelujah, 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 hallelujah. Ampe Jisü kimiu, o Jisü khanye, o Jisü khanye. Bible lo mütsümi shekina na pipai. Kithimi ye, o shekhe shimo ke pipai ke. Ene tiye kuchowe. Kükhumi kümlap ke hipaqo ye, kükhumi kümlap sa ke ke. No shikimthi ani, kükhumi ye pilo, ni kükhuma tsaghi kükhumi. Ye pilo naghi niu kukhu, o ile, o Jisü ni timi ko pisa no ni kükhuma tsaghi lo, o ye shekhe kükhuma tsaghi lo shikimthi ani. Akukuholo kichimi aloimi, alono akukushu tsono, asambe yeshini mo, igholo mola kiriye, alono akukushu tsüniu, sakuke, isukhoke, pano kukuholo ni mo shikimthi ani. Ampe niu no kikha kukukusu, akukuholo na mola kishikusu, akukuholo ye shenike. Oghungu kimi theghi, ningu sabe tsüniu kümghatsü khameni, Jisü jelo no polo leni khani. Amen. Amen. She. Kusha kumolo akukuhou no aküpüghü kivi shipüzü, agha kütsami alayemi eno akümla lono akulakhe püzü akimi qo sasü ningu iliu luke. Ighono alokipu shigha kivi shilukeu, aküpüghü shilupüzü tomo no amlo kiqi shula. Getilehi atsa lakhi ino ishi panongu lo pi ake. Kono kichimi kono ampe kikihi lo tsügho veche süsü kila kichimi shuwa kena. Aphiau ithamo vecheni, asho ipemo vecheni, momu kuala exercise qo tokeu shimo vechekeu tipaqo pisü panongu lo pia. Geti ningu ishi outdoor mobility tipau tsa küpütsa akeu lo. Tishi ningu hilehi loghopüzü ilhe au kukhu alephe keghu lakhi lo atsünhezü lakhi, kighiji lakhi mpiji qhipuaghi te, oghenguno ighenguno te qhono lokeu kecho. Ikihu mgha keu shipini hitoi, exercise shi apini ke, eno kükümgha khükha apini ke ghono ishi, shikimthi kepesü, lehi kichimi noqo ipeghi kemu kümtsü lo tsülani. Itiji atsa to, ni kibo cheju kitheni, leshele akiki akhe no mkutache. Ado kivi pesü, atsa piu pesü tsüvani, pagholono ahohoi paghi, asheko shivesü pengiono New Reverend Shikimthani. Hello. Alhou she. Ningu no kümsü pula keu kümtsü ningu kuphu seghi pu itiji. Asheko küpüghü lo ilaghi luke akikho lono Alhou Shikimthani. Akuho hipau new senior pastor, paghola Alhou Khemi. Deacon board chairman, paghola mlakha kemi. Küpülümi kümtsü lau izüqhushi, eno hile alekphemi züqhushi, akighi lo khakha kemi züqhushi, ighono akikho lono nongu Shikimthani. Tipaqo hukuthu tsala lono ishi tsala kutola alibe kivi, shukepu shokepu akivi shi ningu loji tsa akeqo kümtsü lau shikimthi. Khunoqo no ahohoi palo ali sheve tsa akela, ighono akikho lono shikimthi, eno voluntary service kemi kümtsü lau shikimthi ani. Alhou no kümtsü kümgha tsüpeni. Ningu iqhini keu xükithe, iqhighai keu xükithe, ipikeu hipau lono pisü itiji ashekhau ye, ningu ishi ye iqhighai xükithe keu lo, iqhighai lhothemi shi akeu lo, shikipivi ithulu vekeu lo, ningu ite ye cheruma sane, cheruma sane. Tighenguno itishi asatolo nikibo cheru kithene ipi süba keu ningu kümtsü Friday tsala kijiliu niu madumka khelino Saturday ina khelano iji ishina kuheghive keu kümtsü kümsüpu shayeno ye keu cheruma sakepu ankea. Mumba cheru kelo keu alo keu ankea. Cheru kelo hiye kilive kepu ani, shikitheve kepu ani, he jelo ani, he tlalo ani, he khelo ani, he chunlo ani keu kuana ghi ye. Ningu yeghi kilu pukhoghi alignment milamona pa ye anchipishimo vecheni. Tighenguno Christian kükhi pala ningu ye cheru keu akhodo kuchou ke, ampe kupuju lo akukuhou no Alhou Khemiqo no iqhighai keu kibo, iqhighai keu Christian, iqhighai keu apu, iqhighai keu aza, iqhighai keu lhothemi, iqhighai keu qo aho ipi pisü ghiva pu, ishi tile vekha beghi hi chula keu lo. Iqhighai keu ye, iye nguve keu kumo kini. Iqheghi ipikeu discipline ke thono silent kumoe. Inguve keu kumoe. Solomon no akümla chine ki shike kulo kilo kümtsü pututa kilemla ingela tipau lono ghitha hetha veno achine ki shike alo kho kho khoi tsa tsa tsempu iqini eso akikithe kulo no shive pi Bible la pangi iqheghi ipikeu tipau ke tho. Kütsala mokeu, külami keu, agho agho shimo keu, tipau iqheghi keu pangi thono, ingu kumo mlamono ithamono ngo vengeu pe amo keu, kemu iqheghi ipikeu keu ye, apu na apu kümla mlave, aza na aza kümla mlave, apa anga na apa ama kümla mlave, achinemi na achinemi kümla mlave, dikonimi na dikonimi kümla mlave, küpülümi na küpülümi kümla, kümtsü pututau system lo ngo vekeu, iqhini ipikeu tipau ke, Bible iqheghi ipikeu tipau ke. Titoni yele iqheghi keu xükithe pu ye, ye shi ile mkhumza ke achipi kumo no ke tiu kumo ke. Kemu iqheghi ale phelo, akighini shilo kümtsü pau system lono, pau akhua lono, iqheghi keu xükithe ipikeu tipau ke. Ningu chilu süsü ighive keu, nongu ye kümza phi ala shiva ke pine ghono, amlo ki qheshani. Ni Ampeu ghi, hi Alhou shepe shi akeu lo nighi ikütsü ghi nongu kütsü ange thono ni kuphuve keu ghenguno nongu kütsü ange kumoe. Kemu ado kivi ithulu pu ino pimasa ke pu shive ke ghono pe ange ke thono nighi ishi iqheghi keu lhothemi. Ishi na shikipivi eno itishi ni kibo cheru kithene pe akeu nighi apu küthü anga lakhi ani. Pini pini kujo pane piti sasü kha chinke. Nighi tipau kümsü ghi tiji Alhou shepe shine kutani. Leshele akheno mkuta chelo. Sheleni sakpio no phisüvai. Ningu hipala shikha aghungu khila ghilo tsakhu cheruma sakyu akhote. Ala cheche kele ghi cheruma sa. Akighini shi akele cheruma sa. Ni akighini shi nyemo yu aje ukhwani yu pi ukhwani. Tighi itiba akighini shi masa nishi. Kethono akighini shi ane pi no yu aje yu pi u küskini me aghilvi, kulhokini me aghilvi, ikitami küsüghimi khwano küskini aghilvi ino, tipau cherumo ive pu ino pagha, ighamu ku ino khuve keghulo kilo Alhou shekha ghinamu khu kela ye küpüna ve aghilvi nishi. Tighenguno no ashaghungu lo cheru ke akhoto kuchoi. Ningu no leshele akheno mkuta chelo rüpukhu ghi ikhine kuta kelo bothu ba kedo tsügholo. Bothu ba kedo tsügholo. Alhou no ayeghi kha cheru kelo. Ayeghi kha lo kiptimi, totimi, kijemi, kushumi, kijemi, kitilami kümtsü cheru keghulo kilo. Hamno jelove, hamno tlalove, hamno khelove, hamno chulove aghi pu, pau akimighi ahü achipi pano pulhosü keu lo, kiu kimiji lono timi pulhosü kelo tipau ahü lo ngo aghi keu ye. Noa likhi phuloe, Bible no tipike. Na ye kha kümtsü phuru kelo achipi shi amo pu, o likhi no achipi shi ani, ipi Noa vilo pikeu, cheru keu, atoghu hipalo ithulu ani. Kutomo no, Noa cheru kelo achipi shi aghi keu lo, akijelau, akushulau, akikhelau, ashuka keu mla lepi aza tsükelo, pano ashekha lo kutomo no, cheru kelo alu aghi kelo, Noa lo keu kümgha tsükelo tino ashekho shine. Kemu bothu ba kedo tsügholo, cheru ighi kelo ye Noa likhi no achipi shi aghi keghono Noa vilo amlo tsa pive puve. Züqho ighini cheni, ashuka mla ne, akijelau ne, akikhelau ne, akutholau ne, ahukha ne, amlhü lhashe, window hipaqo la ne, kümtsü pekheve. Khilemu Bible lo shiru kelo, Noa ye chimive pu, hele akikhelau kije peti. Eti pau do chimiva kishe, khilemu akinu küpütsa ba muhipa tsa. Tsakhu, inike, kughengu Alhou no, Noa cheru kelo, Noa ye tsakhu tsa, lekemi amlo kitemi kiu pive kelo amlo lo, khikemi timi keke, pikhavi lono, pa ye achipi kha keu, kutomo no ningu ashekha lono, iqhine keu, cheru keu lo, achipi shi aghi keu, ithulu ne. Ningu no aki kiha kedo 13 aro 17 lono 33. Numbers, akedo 13 aro 17 lono 33 lo rukeghulo kilo. Moses no chekujumi pano 12 Canaan eghi lo puoe. Cho, khaghi asa Abraham lo pa keu yeghi lo, Egypt lono Canaan lo ipeja keu ningu otoni shiva ke, Aza mlho keu ta ani, timi kutoi kemi ani, kiu qo lono ilo masa, kishi masa shikelo, nongu ye chejulo shipe. Alagha 12 gholo, timi 12 alagha lakhi represent shipu pano 12 we. Pano 12 pu, ye alo no kwa, ye alo no kwa, ipi kümtsü no akishetsü, tipau lo axathi pütha aghi ghi chujue, ipano ghi khopsü ghi. Ikemu timi 10 ye alala no idive, discolor shive. Alala no amlo lipive. Ipano ngo tokeghulo kilo, ayeghi ghi alo ani, aghima alo ani, chukepu ani, shokepu ani, ikemu li timi ngo akeqo ye, yes, basüghü likhe. Mzamgha le ani, ningu timi hupaqo tomlai. Ayeghi mle ani piu lelo pu ningu thiveni cheni. Ukepu kumoi, ishive. Kemu, Caleb ngo Joshua kumano ye kucho tishike, timi sübo süghi. Kemu Alhou no ningu gholo ngo anke, tona anke. Le pina ye kighitheu no ilo vekipu shi ani, ishipe. Chekujumi 12 pu kemu, 10 ye ithuluve, michelue, ikemu panongu ye akümsü kilive. Kini likhi no athotsa pe. Tighenguno Canaan yeghi lo Egypt lono apukhu nesi qhekeqo ye Caleb ngo Joshua kuma likhi no ilo likethono ampe 40 dolo punu keqo likethono tighenguno tila ye Alhou no pulo move. Akomqo. Shi atsala küthü. Iqhine keu xükte, iqhigha keu lhothemi, iqhigha keu kibo, shipive keu kibo, hije kigha igha nipu. Phogha aghini, ayeghi khuju kemu pano 10 no, asa kütau pive ke toi, ya kükütsa aghile, ya lekiphe aghile, ya kighini aghile, ikemu ipi pive na pa ye, hu pano 10 toi nani. Ningu kutomo no, apukhu qho kütsüghümi toi Christian mi shiacheni. Apukhu qho kütsüghümi. Apukhu qho kütsüghümi ye, inakhe, panongu tsüghüche keu, pesü yeghi pu, iqa no timi puku qho kheve tsü tsüghüve tsü aghile shi pu pove pu, itaghi avelau ye pau chapel, chapel küghüta, khaputa ghi pakilo ideo cheni. Ningu kutomo no, apukhu qho kütsüghümi Christian ta cheni. Akükütsa aghile, alekiphe aghile, akighini aghile, ipi timi akishe tsü pu no thongove, no thongove na pa ye ino vle pinkyo, no te ngochi Christian. Apukhu qho kütsüghümi Christian. Timi likhi akishe tsü pu no thove. Apukhu qho kütsüghümi no timi khini akjo pu shikimthe vetsü, iqha keu tsüghü vetsü pu pove pu, pa ye taghi aküghüta khapu pakilo ideo sheke toi. Timi akishe tsüve pu, otholo ngo kelo. Kemu akütsü mu akishe tsü kelo. Alekiphe mu akishe tsü kelo. Akighini mu akishe tsü kelo kemu nolo pinkeu ye. Nighi ishi kuho kelo akütsü vecheo no alekiphe vecheo no akighini ve. Ne kini vai. Ne alo vai. Ipe na pa tina aghile tina mark panani. Kemu timi likhi akishe tsü pu no thongo auve na pa ye, tiachipi kumoi. Hi aki ki hi ake do, 13 lo teve ke toi, timi 12 no ithulu, timi 12 no micheju, ikemu ideghi keghulo kilo timi 10 ye tomla veno shi. Kemu timi kini achi ipiu tsapike, pamano Canaan yeghi lo iloloi. Ningu lo akilo ideo keghulo kilo, msa kepu kutomo ighi nani, ighi kepu kutomo ighi nani, pu khemla kepu, pe khemla kepu kümza pu ighi nani tilehi. Ye Alhou tsa aghile, ikemu ayeghi lo kha pheke, ivena pa, no hu pano chegho lo ilo bani, Canaan yeghi lo ilo luma. Canaan yeghi lo ilo luma. Achini ma ke do 20, ajo 22 lo. Canaan yeghi no nongu kole pheve mo kepu shi akimthe khükhülo pano shi. Akimthe yeghi Canaan yeghi tusho kikhi yeghi no nongu kole pheve mo kepu shi. Momu nongu puku leve mo kepu shi ghi akimthe khükhülo shipe. Timi no kumoi. Alhou no mo kumoi. Kemu Canaan yeghi lo aküzü mo kemi, müzave kemi, achipishi mo kemi, ilo mlave ke. Pano 10, ani hithini ithulu kemu, panongu ye ithulu keu, yeghi lo ilo mlave. Alhou tsa kutomo chilo apu, iqhigha keu xüktheve kepu, xükthengeu tsa ije chilo apu, nono ithoi ghove pu, iqhigha mlave pu, kongha lo ilo mlave na sake. Ball kiven kelo, momu ale phen kelo, Kimshikile ke akhoto kuchou. Teamwork. Ighono akhoto kuchou. Ball kive keghulo kila khuna khile ngo pu khuna khile ngo ingela ighono akhoto kuchou. Ale phengela ghi part bidina phechengke part tipau kimshikile inge mgela inena phekeu ighono akhoto kuchou. Akibaghi chejo no apuna khela gha bai kighive, azana chunla gha bai kughive, ata na jipshimana gha bai ghi pu milange zake. Ne kedra hechemoe, kemu kedra kehemiye, vero ikibe heve chemoe. Pana ghi mila inke, ine inke. Chuni aghi ke pukhu, mkala aghi ke sini khiba aghi ine na, mila pu pheke gho na ali aghi le shi phene. Akiba ya khadiv da khala adjustment ke thono, ni a phuke ke pu ya la kha. E ngo pa kha, no na khemgha, ke ain pu ne, ukla tsü ne adjust ke na ain po itave na ke na. String tiba itave na inke. Apaza na ati anu züla, kuna küpüna maka alhokuthu, kuaghi na kuaghi mana maka ati anu kuapulo, kuna akhine shamo palokta, kuna akhine shamo palokta pu, ati anu eje si shana pala. Apaza alhothu pheno lhovene, ati anu kwa. Family ye adjustment. Akhi divi dakhile adjustment. Lakhi na lakhi, lakhi na lakhi kethono lakhi na pa alongo pu kütami na chi. Tipau mila auve na pa ye, tiye tokulu pu shimanani. Nino Luke atsa kibe ake do 11 aro 35 lo. Luke 11:35 lo. Alhou tsa pakta keu aghile ke lakhi ani. Ololo aküvü akeu hu. Ololo aküvü ani khai pe amu. Paka aküvü ani pi kümtsü sha shepe sani. Kema akiniu no kümsa pani. Ololo aküvü akeu hu aküzü kumo kemu keno juktolo. Yela, no aküvü ani khai pi nra mo ke. Ani, pa kikhiye Khristo me, pa kikhiye xüktheve keme, pa kikhiye Alhou kimiye chekeme, ikemu nono Alhou kimiye akeu tiye aküzü kumo mola juktolo ipi. Luka tsa kive akeu do 11 aro 35 lo, ighono ningu kümtsü cheruma sa kepu akümsa pa hipa inke. Ilimi 10:6 ghili epe pa ketoi, akulbo pe ai, aghili kuto pe ngo ai, unkela pulo ai. Ikemu amizü sümo na aghive na shi. Cheruma sa keu, akibo cheru kithene ba keu hipau keu cho. Küpülümqo, akibo cheru kithene. No tipau lo aküvü ani ba keu hu aküzü kumo kemu keno juktone. Ye ni akola mpem thone keu hu, achi pishaghi mona sa ke, ni achine mthone ba keu hu, achi pishaghi mona sa ke, ni aghungu lo timi thone keu achi pishaghi mona sa ke, ni küpülü mthone ba keu achi pishaghi mona sa ke. Ningu itishi ni kibo cheru kithene ba keu hipau ke. Ololo, aküvü akeu hu, aküzü shaghi na sa ke juktolo. Ningu no leshele, 128, ajo 1 lono 6. Ampeu ghokulu sakhe pala ithulu ani. Ampeu gholu, Ampeu sümsa, Ampeu zakütsüqo, pape xükemi lo kivi poi. Ampeu laghi lo, Ampeu laghi lo, pula kemi lo kivi poi. Hile Bible lo ipe pa keu. He panongu, ye panongu, likhi panongu no mlakhi keu khati, khochun nani, onipu ye atsai bo, pakta keu, azini ho pitha keu to pitha nani, o teoni loko ye olive sübo toi anani ipi hile ipe pani. Kemu Ampeu laghi lo ipe keu, Ampeu no traffic rules tipau pape kemi pano cho. Ampeu laghi lo ipe keu, Ampeu traffic rules tipau pape kemi pani ke, kile no ngole pani, kile no uvele pani, kile kushile pani, tipau tsakhu, we thipu. Aghungu akimtheu no Ampeu no traffic ke. Ke aghungu akimtheu no ulo, ngovelo, chulo, chukelo, pilo, pikelo, ipikeu pape cheghi kemi ye, alo kivi pano cho. Ampeu laghi lo chekemi kümgha ba keu tipau ke. Aküxü no tsala namo akümla pape ma ye, ye train axle ki ighache ke toino kwa. Le, atsa ye aghile shi piva, ale aghile shi pheva, achighini aghile shi inkhuva, ikemu timi iküksü ina munshi. Iküsü likhi ina munshi. Ilekphe likhi ina munshi. Ipu pana akila kutoi. Anipuzü lo kutoi, akimizü lo kutoi, atianzü lo kutoi ipi inju ankeu. Ipu ino küsa akeu ngo ino kha akeu kuma kimshi aghi na pa ye atsükünga ngemo la. Ino kütsa akeu, ino kha akeu küma kimshi aghi mana pa ye, paghi la ado vekha. Puzo SBAK staff qo no ampeshe kau la lephe. Ye qe ne ni ghau no aktsü kughuthop shi lephe vai. Kela pastor lakhi no ikhai ghi pu, ningu sasü pe thashi nga shi, ho kha keu lo, ke sir no qo ghi, hito ke ado vekha mo mta ke psha ke na shi. Aghütsü mkamgha, apine do kupra le ke kha pu qe ningu ghi uniform shi pu qe, huba la lephe ye qe, ra lephe pu ikhai pe kela pastor lakhi no, ke sir ngo madam no qo ghi, titoi phengyo ya ko do vekha mo ta ke psha ke no, la. Akighi kahakeu akhua ye, kahakeu tsapi ye, train aktsü likhi gha pu, abo kutomo kütsü kime cheghi keu, khapu cheghi mana pa ye ku train kate. Te kuma akighi kaha, kemu igha keu ye pa ku kela lakhi pa khau khapsü, cheghi masa ke, ningu kütsa ke qo, phe ke qo, inikhua ke qo, küpülüm qo ye, ithiu, akümla kivine ipa pe cheghi anguno, timi apa pe nani. Ninguno, hilehi ithulu akeu ye, ajo 56 lo, leshele 128 ajo 56 lo, Ampeu pelo Zion lono kümghatsü peni, oküghü kupuju Jerusalem, kini khülü ithulu apeniu, ishi pi yepe pani. Ikhuno no atsa ngo, ale ngo, akümla ngo, aküghü kimshi khingela, hi leshele 128 ajo 56 lo yepe pa keu ye, Zion lono kümghatsü peni, eno Jerusalem lo kini kha ajo aje achekeu, oküghü lo achepeniu, te kümghatsü keu ghuthu khavi kumo, achepeniu ipi akeu otiano kutolo apengeu tsa ithulu ani. Ninguno Peter atughu akedo lakhi, akedo 3 ajo 1 lono 7. Peter atughu akedo 3 ajo 1 lono 7 lo jukelo. Ajo 1 lono 6 kutolo no, ani puno qo, nongu kimi khokhlo, kutomo ba nyema atsa khoto. Ani puno qo, shila ye nongu kimi khokhama alo ipi ama, aza kütsü, by order. Ani puno qo, nono khipa hi khito hi, kiu kiu ta ghina mo, o kimi khokhlo. Te aza kütsü kethono, pulo agha ye, pulo ma ye, tipau kahai. Pi kha ajo 7 lo. Akimi no qo, nongu nipu kimiye lo. Aza kütsü pututa ke, lakhi no khokhini lakhi no kimiye. Alo kela shi, alomo kela shi, kimiye le pe amoe. Ajo alo akela, alomo ve kela pe amoe, aküghü Davida khila kimiye le panke. Aküghü Davida khila khokhile panke. Kuana peghi kela, sighi kela, qe sighi kela no khokhi keu tsa pe amoe. Au kümsa ghi mo khokhile pani ani puno qo. Akimi khokhile pani. Oni puno aru kiu kiu ta ghina ma aküghü Davida khila kimiye le pi aza tsani. Ipu khokhive kimiye ve na pa ye. Iqa ajo 74 lo atsa aghile ke ankeu. Ani puno achipi lono akimi khokhive. Akimi no achipi lono ani pu kimiye ve na pa ye. Kiu namo no khuno kighini lakhamoe shipe. Ya lakha keu kukela ki kha ghina nkeu. Ashou ye kha Bible mtini ke ta nyemo la. Kumo itamo ke toi. Kime keu la achipi shi ke ta nyemo ghula khan la ti la akibe no pa. Ile pe chilam la che kime ghina nki airlock shi bani shi. Hula gha azüghi lo ani. Hila te pu kha khibe ba nyemo azüghi amu ke. Airlock. Otla ke azüghi mo ve ke. Akümla mi lenju ke la, akütsü de airlock shi aghinani, airlock ko ku kena pi, amlhi lo ve aghin shi. Kyo ha bo khula union khakhi ve pu, phele ve na ba za lo ve na ye kucho khakhi pu, azü pele ve pu sikela azüghi ve. Ashou no ju kela akimi ani pu dola aghile shi ani. Kütsala mo, mta mo, ikha mo. Ikemu alolo akimi no pa kümla achipi lo mla mo ive, ani puno achipi lo mla mo ive na pa ye. Alhou kükümgha ighi akeu laghi airlock shi bani shi. Timi ithulu amo ke. Ikemu teno kibo tukhou ke. Apuno achipi shimo ive na mo, aza no achipi shimo ive na mo, kükümgha, akighini khoshila mo shi. Kughengu Bible lo tipe akeu ye. Pututa kümla mla ve na pa, kiu namo, no kighini lakha mo shi, lakha keu kiqe kukela aghini shini. Akibo chirune va keu la. Itishi, te ini puno shi aghi mtha, tipau pikelo. Te ikimi no shi, tipau pikelo kim, Tiye tsalamu ina shiaghi na sana la ipi pututa chirolo ba tiu na kiviu. Aza kuka no shipive nani. Ikemu nono kena ke, nono kena ke namba shipive namba de aza kua na ke no. Aghatha keu za kua na ke te ado ado lo sipegha nani ke. Kemu pututa Ampeu no ize. Ya kibo lo chakeu she ighau no mthano. Tipau ghau no mthano ipi tipau julve na ba ya aza kua bu shipiva ke te ivu ipeghi mo ke. Ibrimi akedo 8 aro 10 lo. Ibrimi 8:10. Tipaqo tsala tikhau no. Ino Israelmi kibo kümtsü sasü iu pulo shokhi shinani. Tipaqo tikhau no Ibrimi akedo 8 aro 10, akimna, akim kümla chipila, ainipuna, ainipu kümla chipila, atianu, atianu kümla chipila, mlave ke thiu no, ino Israelmi kibo shou, iu pulo shokhi shinani. Amos akedo 7, aro 7:8 lo. Amos akedo 7, aro 7:8 lo. Shi kümzü keu kighi ipi ithulu nani hile. Shi kümzü keu kighi. Alhou ngo kimtheu no, mighi kepu shi kümzü keu kighi lakhi pesü, Amos tungu pupe, Amos no ku ithulu ani kea? Ya Ampeu shi kümzü keu kighi ithulu ani. Kela ye Alhou no Amos lo tipikeu ino Israelmiqo, Yihudimiqo, mighi jukela panongu ye akilo ghocho. Dapa keu lo ighoshu uketoi ani, achipishe amoe. Akimighi achipishe amoe. Ighoshu ani. Tighenguno ne panongu lo amulo tsa pe amoe. Tighenguno ne panongu kümgha tsa amoe. Tighenguno tokulo panongu shilo amoe. Tighenguno panongu no inikhu akeu ikuito amoe, igho ani ke. Ningu Amos akedo 7 aro 7:8 lo. Alhou timiqo ye ghocho dake ghulo kile iji veke to iji shuani ptibena. Ningu Akumlo Kaku akedo 5, aro 14:15 lo. Akumlo Kaku Lamentation akedo 5 aro 14:15 lo. O mchomiqo ye aphughi khagholo iqano kuhokumqo chekehu shimo vai. Lhothemiqo ye alo kivishi ale pheje kehu phemo vai, iqa aro 15 lo, ni küxü lo alo kivi chekha vai, amlo ghuju no niu nna ilheche keu züqhu shi au vai. We, ye ni küxü lo iji shuive na pai ye, alo kivi kahave ani, kükha kulu kahave ani, gidi kulu kahave ani, kusho kulu kahave ani, akibo iji khava no shininqo. Khaghi ye family prayer meeting lu püzü kehu, ye aküzü do küta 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 va kyo. Khaghi ano chungya roshiba akhuna kesün chue kehu la. Te hi ano küta küta khava. Khaghi züngyo kighin shipu kümtsa züve chekeu hu ida aküzü kütükhüva. Khaghi kümtsa ida ve chekeu hu te ida keu kütükhüva. Te ija ini kumo kea. Te ija ini shi. Kuno ningu shikighi shive nkea. Ningu paza ye ana chungya roshiba azana akhuna kesana patsü kije tsüche. Ite hi afona atughu, pashela amna, pashela lakhina, pashela lakhina. Kütüta chau khava. Khaghi akighin sheba ahukulu shi akighin shena züse kehu. Ite hi kütüta azana mama hemna inikhu ani hemna inikhu mova. Akighin ghi shortcut. Ku kela lakhi juvene ye time tipau mnu vena sa. Akighin ko khovene shula shikene ipi vene. Shina kütsüve ketoi. James akedo 4 aro 4 lo ina shina veketoi. Ayeghi lo kini ka ayeghi lo kimighi na Alhou sümsa chekeu pi kopaha khavai. Ipa Alhou ghenguno aghülo kiti la likhivai. Kishimo ye kholamtsa no kunu rokum. Ghi kishimo aje na akighin shipu zainge thono, tsakhi tsale keu kighin shi amoe vai. Züngkeu kighin shi akela na, apuna, apumqo atianu kütsü, azana atianuqo kütsü chekeu ti shimo vai. Ado kokhavene. Akighin shena ba. Hitoi. Hitoi. La, kümtsü na hitoi benshi. Pushlo piu vena ba ye, thoji ye kuru ba veni. Akighin dol ne ghila ba, oi, ji toi shen ba ye ghimo. Ye ghimo ba nshi. Kela ningu kupo school na mkheva ke, aghim na ighi kithe, aghim na ighi kithe, na hila na war plan na tsaqi shamo va ke, pütü time shilo kuha kive che nye khila na kishi theke pukela, aghi shike pukela, shika kila amo va ke kela. Apu vekhi süghive, anga vekhi süghive, aghümna la, aphimpe ba mo ke aghungu. Pa ki bala aza kukupum kutomo khavanshi. Pastor shike alo ke paghi kümza pkhani. Amla ghime pu kümza pani muku. Akhomqo. O, akhumla kakula pketoi, mchomiqo ye koho kumqo pa aqo hosa küpsa chemo va. Lhothemiqo alo kivishi ilhe cheki ilhe ma va. Aphaghi ye nguye le va, chineki ye nguye le va, akhomqo. Wednesday je hi je gha inge mo kya? Saturday je hi je gha inge mo kya? Sunday avelo hi je gha inge mo kya? Ola khiye renew sha ma sanshi. Ola khiye update sha ma sanshi. Nuna khila utla kya ambela uthigini kuthe ke. Ye no thethe. Kutha ye thamo no attendance no fail shiven chine moku. Attendance no fail shiven chine no. Ola khanle ghi ke, ola khana mshila monshi. Ke ma lhai shi ghi ke me ola khimchan ke. Uthaki na sata khala pastor shagila. Akhom lakhi gho na kola amlo kutsim chom lakhi thive ke. Tisho tgha khani, patho tgha khani leino. O tim tipau. Shina ighi ma vai, hi wa jogdau, alaka hesa lo gela akusini le kachekeu, ighi ma vai, ipina, asheshupu pakini ke. Titimi achine mela, nono iqachekeu lukha ghi hesangino. Ako gila la khikija ngila hesangino, sadaka la ako lukha akhekine lo lhobdi tsine anke. Kümtsa hesapu, hilena hipana iqacheni, hilena hipana iqacheni, hipa kula khani la bele ngo cheni pyo kihipu. Ala kümtsa la akirin sha chine achine me, ako me. Ola khümchil peniu. Achine mpela, alhokhe mpela, ola khümchil pelo. Itija apui pai gha mo, azai pai gha mo. Sa muke muke, asa milo ya. Apu pa sila thumlana sa mama. Apa shenan shi. O pa shenan ke pu, o pheghi bin khunan ke. Ke mogla khan le ghi chekeu ye. No ya akthi zala zane mthamo. Ye ke bana kipchina pala, panol ha ke isna za gha mtha tone be o pheghi mo bene. Nikha to ele. Suru tola pichekele na koholo mo vena pa dikon mni pheghi chekin. Ya puna kish pheghi mo ve ke pui pheghi na, pina sagana ba kirin shisna. Ne ti shisir, Alhou shikimthi. Ningu Alhou punu khoine, achine ki punu khoine, cherine ba kyo ye hipau ke. Ningu hipau lo, Ephesian mi aghi do 3 aro 17, 19 lo. Ephesian mi aghi do 3 aro 17, 19 lo. Aküpülü akijelau, akushulau, akutholau, akikhelau, mighirine shi. Ephesian mi aghi do 3 aro 17, 19. Aküpülü akijelau, akushulau, akikhelau, akutholau, mighirine pi lebe bani. Ya aküpülü ghi akijelau ani, akutholau ani, akikhelau ani kyo, ampe hiji je hipülü ighi va pu, aküpülü keu khemkela, khita hikela tipau mthavena pa ye. Aküdiv dakhla pula chenge mo thumana pala, no ye bonsai Christian. Bonsai Christian. Bonsai khamnu ye kada, khaya khanye mo, aboni la le keu pala na vehoi kho, vehoi khe, vehoi kho, vehoi khe pula. Itim no tsüghüm nimne age toi ka. Ampe kutomo shiva age ma abo huni la le keu pa ye, abo theva age pa ye khonhe ke toi la. Thuma ke Christian me tenu shi. Ishi gha tho, thongu kshala tho. Kila mo tho aghi keu, kaha keu ithum la keu pa chene. Ningu aküpülü ithi shi akijelau, akushulau, akikhelau. Mighine, Joshua aghi do 24 aro 15 lo. Joshua no tipike ni eno ikibo ye Alhou qhene. Ni eno ikibo Alhou qhene. Apuno chipila ghi masani ikibo lo mkümtsa chipila nepi. Azana ni eno ni ikibo lo me Alhou qhene ba azana ikibo lo apu ghi achipishani, anga ghi achipishani, apa achipishani, kümtsü chipil masani. Ati anoqo no ipu ghi alo ani, iza ghi alo ani, ningu akusho ba alo ani ke ni eno ni ikibo ye pichi. Pilukeu ighono aloe, lhothemiqo. Opu paghina puma sakeu kumo, ozano paghina puma sakeu kumo. Neni kibo lo ipaghina khükthe. Neni kibo lo ipaghina akhine khiktsü thulo. Neni kibo lo ipaghina aghungu kimthe ghili ithe. Eno ino ithiveke thiu no ipu izano qo khükthe ke. Opu khekelo, oza khekelo, khu paghina atüghü kela. Interest heba bachi thunlan thono. La. Naghi ben kula la kula kisa, ni kugela la kula kisa, ngemu. Lakhi no, ambe botolo January no sa, bu lakhi no ipi December lo no sigela kuma interest ha thoshina no. Kütükhani thono. Ku baghi no Alhou ha kalvekela tipa bachi mgha nanke. Shela tüghüle tipa ke toi. Botho bage do, lakhi lo Alhou no, Noa meghi rukela, che rukela aji pishaghi ke. Itaghi pa ghini pulüve pu, akijelo akushulo mla lepkeu ghini pulüve pu pana akiniu derkela ye, botho bage do tsüni aro chighi tsügholo la. Alhou no, Noa ghini pulüke kümtsa aji pishaghi. Ashuka akijelo akiqhelau, ahu kikha amlu, lasha akucho ba aji pishaghi, lhokha atna atna khilepke akucho ba aji pishaghi, achuqupu kutope khilepke akucho ba aji pishaghi kela, Alhou no akütsü kümüve. Ipa atsa aghile keu akeu ye ajo chighi tsügholo. Alhou ampeu no pa shuka khathasüvetsü. Alhou she. Ya Alhou ampeu no ni kihu kha, apughi aji pishani, azaghi aji pishani, atiano aji pishani, khoma hipau bumla ipi Alhou no. La khaveke thukuno khakhilo ghimnani. Ikemu Alhou ampeu no amichi putipa ahu kha khave pu silmarumo ke ghono aküpka laghi vani, akimki laghi vani, asalhe laghi vani, chumzi shomzi ke laghi vani. Ikemu Noa kibolo Alhou ampeu no ashuka tipau khathasüve pa amichi shive kihu. Atsala akheno lhopungu züqo ighi pu ashuka ipesü iku ighi yo kümza pishanamu ashuka tipau kütsa kungo vemoe. Alhou ampeu no achipi, shiani pi, khathave keu tipau lo, lhokhi dolo kichighi pe pa amoe. Tije thive keu kahai, kemu atsala akheno lhopungu dolo, Alhou no, tuktsü hektsü pesü ngose. Küpülümqo. Ni kibo no achipi shive na pa ye. Nagami ye ghile India la ye kha ye aghi kisha anani, kütsala keu anani, mto keu anani, khishi keu ghi anani, jeku keu ghi anani. Kemu ni kibo ye qhini ve nani shi. Noa kibo lono achipi shive aghi ke ghono züqo ighi mo ve shena ighena. Kütame thi mo ve shena thena. Kemu pa kibo ye msa pe khizike. Tighenguno aye kha kiu kiu ghi anamu ni kibo cherive pu ni kibo achipi shiani vena pa. Alhou ampeu no khasa pu sil. Tipau lo chishida ve sena pa ye. Kiu nomo ningu küsa kungo mo nani. Ningu kutla kea kipi shikho pe sunguni. Ino kime chekemi, eno ino gihu chekemi, na khoto shi, kungha lo kümtsau ni ya ghili kutha kemi, ningu vile tija tse bo pin shani, eno ningu ashekhau akighini sheno, ekhauni shani. No kibo ye achipi shi akemu kea? No kibo achipi shi akemu kea? Sala namo no kibo ashono rukela lo ke tange malo, airlock shipe singwa gha ye, tiye nono kumama. Ashi kükümgha, aghungu kükümgha, achipi lo khoighi mlana keu hu, ovecheo no shiaghi na sake. Ye sala namo hipau no. Hipau ghengulo namo, kumo kumo ke tangemo hipau ghengulo namo, ni kibo lo ashi kükümgha, aghungu kükümgha, lakha aghi na sa. Ipikeu omlo lo, lipikeu aghi aye. Neo pela ithi sa qishe no. Alhou no, apu jukela apu ghi achipi, aza jukela aza ghi achipi, apu anga apu milimiqo jukela achipi shiaghi keu kibo shipu. Alhou no, amichi chishi davena pa ye, kiu, kiu daghulo kighi namo. Shipüsa monani. Kemu, Alhou no hi achipi shiva ipikeu, amichi chishimo keta khülaye, sükha süve kepu, kütsa kungo ve kepu, to mani. Aghümi ye miqhemle ighini shemu. Peter atughu akedo pungu ajo tachelo. Akhine huye, aghümi huye, abongu shuno, müzütheno, igha, ikho, iqi, aketoi ighani. Tiye khiuno kibono kutokughoi mona aghinkela, khiuno kibola kha mona aghinkela, khiuno kibola Alhou jemchi chishida mona aghinkela, tipaqo kilo shokhi loinke, tipaqo kütsa kunke, igha ikho, igha iqi cheni pe, Peter atughu akedo pungu ajo tache. Küpülümqo. Ithi shi ningu ni kibo cheru kitheni no lo shipe akeu lo, no kiu to o cheru lu kea. Ni ithi ja do kibo tsüni shiani. tsala namu nono. Imlolo ikükümsü lo, hipau ghenguno nomu Alhou zülo, timi zülo, inpu zülo, ikimi zülo, ipuiza zülo, itinu zülo, erlo kishagna sake. Ni itiji hipau, Alhou vilo inikhuni ipikeu aghi aye, ni nokibo ghenguno akighini shitsüni shiani. Nongu no akibo lomi, kümsa no inikhulomu timi alo ikemu pututa, pana paghi ngo aghi nani ke ghenguno no, tipau ye shimo namu, lüthü no, ni itiji, hipau ghenguno akighini shini ipikeu omlo lono, kümsa aghi na pa ye, ni ghenguno akighini shitsüni shiani. Akiniu shighi, ni hepkhapsa cheni, kemu inpu no, ikimi no, nipu no, ninga no, ipu no, iza no, achipshimo keu inhithila ghi ithulu ani ke, Alhou pelo hipau, akipimi khisipu, nikibo achipila khisipe inye ipi nono. Okimi ghenguno mo, inpu ghenguno mo, opoza ghenguno mo, oteunu ghenguno mo inikhuni shikeu aghi aye tighi, inikhulu pengu no ado kivi nongu tsüni shiani. Tighono akighini kimiji kini, pivekelo khuano, walono inikhuke ghono aloe. Ikemu, hila azü ipeghi pu, akighini xakiqhemiqo no osho au beghi inikhuke ghulo kilo. Alo kümgha azü küzü kümtsü shikimthelu shipivilu kepu achenke. Tighenguno ni itishi ashekha jiwai, ikemu ni kükümgha hipau nongu sho beni shiani. Khuano aghi aye, nongu alo puthogho lu penke, ado kivi nongu tsani. Khuano anio, Alhou shikimthi iloghi akemi, Alhou no kümgha tsüpeni, puthogho akemi Alhou no kümgha tsüpeni, puthogho akemi hila azü iloghi pengu nongu kusani, puthogho akemi azü iloghi pengu nongu kusani. O ghenguno kumo no aghilvi, ikemu opu ghenguno keu, onga ghenguno keu, onipu ghenguno keu, okimi ghenguno keu lo keu kelo ololo lipi keu aghi aye, hina mo sa ipi keu aghi na pa ye, ni iti tipau. Tipau ghenguno Alhou vilo inikhutsüni shiani. Azü iloghi lo, hila kungughi aye ikughini nani, ningu tiji agha kiqi shi akighini shini. O kibo lo keu ano küpüna keu ani kesha, o puna kesha, o ngana kesha, erlo kishaghi keu aghi aye itiji, Alhou no tipaqo kümtsü shikimthe no, kukholesü, khakhisü tsüpenke, akighini shini. Alala kutomo cheni, nongu azü no ighi putile ngo vekelo athikhau mi hila iloghi mla veni chenke, shikimthimo, azü mqo no hila kungu ta iku ikughi vesülo, akighini xakiqhemiqo no kila akithi tsülo, hila awa aje kudau ye, alala ngo vekelo kütami ye ala kavena sake, apumi limiqo, no itiji o kighi thila ghilo, olokütsü lo, o pukapsa kelo, o themile thekurisa kelo, tomla no aghi aye itiji, Alhou no kukho khakhisü penke, noghi iloghi lo, noghi iloghi lo itiji o ghenguno akighini shini, Alhou no akümza pu itiji, kukho khakhisü penke, o ghenguno akighini shi lhothemiqo, o competitive exam lo, momu okhu kimiji lo tomla keu aghi aye, heno yakusho pa chipisha aghilvi, kemu keu kela tila ghenguno erlo kishaghi na sake, tipa Alhou vilo phevelo, tipa Alhou vilo inikhulo, Alhou no akümza pu kümla mla tsünani. Lhothemiqo, hila kungughi ani, lhothemiqo kungu ani hila ikughilo, lhothemiqo hila kungu ani. O ghenguno hila kutotsü ani, khala ngo akemi, kungu akemi, no ile ighi khamo keu aghilvi kemu walo no akighini shighulo kilo, Alhou ye itiji akümza pu kümla mla nani kene, akibo, kheje hilo, timi kheje hilo itiji, Alhou vilo kümgha khuani kelo Alhou no, akümza pu lono kukho khakhisü peni. Ighilo, khuano aghi delo ighilo, lhothemiqo alala chephe, itaghi xakiqhemiqo, akithi tsülo, hila kungughi taghi hami ikughilo, alaghilo mongolo, akighinimiqo, ilo chekemi küpülümi khu pelamo itiji, ye, qeti inikhu mla veke shipe monke, nongu ichemi aghi pe pinamu, panongu akuto tsülo, ningu itiji kükümgha pesü panongu shobeni, itiji keu no lakha pe angela kukho khakhisüni. Totimiqo hami la kungu kughini nani, kiptimiqo hami, ighini nani, hila ighilo step lo mongolo, nono khile khile mongolo, agave agha tipa lo mo khile angela tipa lo khakhine lo, itiji Alhou no akümza pu, khakhine kutani, itiji Alhou no akümza pu, shipivine kutani, itiji Alhou no akümza pu, ye, kukho khakhisüne kutani ke, o, alala chekeqo, alala chekeqo akahave aghi pe pinamu, no ye alala mo khakhine pesü ngolo nani, no tipa lo mo khakhine pesü ngolo nani, eno khile khile mo nono ngo akeu ala a, agha eno tipa lo khakhine pesü ngolo, itiji Alhou no akümza pu akichikhi pu, ningu lamla ne kuta akeu lo ningu, Alhou vilo müza mgha le keu kighini, inikhuni, o, Ningu alala chekeqo, akutolo velo ningu akighini shi thuvene. Alala chekeqo, wa akutolo velo ningu akighini shine. Ningu kümtsü ghamko akighini shinolo. Praise the Lord. Hey, hallelujah. Alhou lo. kha kulu sheni, hiye ighili, hiye ile, Alhou lo ikha kulu sheni. Ikükhükümtsü kethetsüva, lokivi kije ino thuluva, kungu lono kungumi ighi, ikimi Yesu zabekike. Hiye ighili, hiye ile, Alhou lo ikha kulu sheni, hiye ighili, hiye ile, Alhou lo ikha kulu sheni. Ikükhükümtsü kethetsüva, ikha kulu lau no iloviva, kungu juku toke ani, pakikimi no isulu. Hiye ighili, hiye ile, Alhou lo ikha kulu sheni, hiye ighili, hiye ile, Alhou lo ikha kulu sheni. Hiye ighili, hiye ile, Alhou lo ikha, mic focus la. Sheni, hiye ighili, hiye ile, Alhou lo ikha kulu sheni.